Phailai tonglaio joto takhuksong. Thansani samung tanglaini joto yapri selai tonglaio. Belai tongthokmani kok. Phurung phurung aswk. Sokpai tongo chini loge loge chini Mister Surojit Marak, Buraka ADC village ni president. Nugwi mankha haino hai naidi. Jotono flag twilaijak bwswk tongthokma naithothok hai. Flag kai tonglaio borok to lam lam thangwi. Loge loge chini Mister Surojit bo tongo, boni loge loge no. Chini buma bodol ni borok bo tongo, bupha bodol ni tongo, youth ni tongo. Joto milai no oro sam khainani phaijak thansa khai. Komol Babu. Chao Surjit, oro je tini chwng belai khe tongthokmani nukha. O jaga je tamo chwng uddesho nukha. Uddesho hinkhe chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng Tiprasa dopha rok bebak nokhorkha. Nokhormani tini buma bodol bo tongo, mothani bo tongo, hinkhe youth bo tongo. Hinkhe chwng uansukha je chini bibinno ADC village o chini flag short tongmani, chwng uskango no meeting khai bubagra bai kok salai, bubagra chwng flag rohorkha. Flag rohornani pore chwng tabok flag bibinno village o rama rama kai tongo tabok chini youth rok. Chwng nainai chini Greater Tipraland bahai khe maya. Chwng Tiprasa jiti thansa wngkha hwnkhe chini Greater Tipraland no chwng mannai obossoi. Haini bagwi chwng bubagrani kaisa koimung je Greater Tipraland no norok dojjo khai romdi tei bisi kwrwi koyek mas, 16-17 mas ni pore chini Greater Tipraland ni bagwi kaisa fight wngnai, election wngnai. O election o chwng jesphano ma jitinai, chini Greater Tipraland no ma tobonai, chini Tiprasa rok jera jera bujiya kho. Phaibai norok bebak chwng thansa khai choba nokhornani bagwi. Norokno ang kaisa request khaio, phaidi chwng bubagrani ideology bai chwng Greater Tipraland no unnoti khainai, mannai hinwi asa khaio. Chwng bebakno thansa khaio, chwng samung khainai hinwi uansukjak. Tini haini hai chini sikla rok kwbangma sok phaijak Greater Tipraland bagwi je choba nokhorwi haini bagwi hambai yapharo. Bebakno thansa wngwi phaidi hinwi. Tei bo waisa kaisa SMS khaina muchungo norokno media torof twi. Khwna kaisa Korbuk subdivision kaisa request tongo. Bebakno phaibaidi. Chini 23 August chini Tipra ha dopha manmani din salo. Chini Tiprasani tongthai kun phano chwng problem wngnai nai mankha chwng naidi chini thansani samung. Mo khai naidi chini buma bodolni. Moro khai naidi chini samung tangnai rok. Jotono thansa bai no hinwi uansugwi samung ma khainai chwng. Omo khai chini youth ni kwlaikha. Omo khai chini Tipra Motha hinwi borok kwlaikha. Chini. Omo khai chini wngkha Gorakapa ADC village, chini district ni Surajit Marak. Bini card pass wngwi mankha. Bo je phan thai manai. Tabuk chwng swngwi nai thangnai kha chini leader Surajit Marak, chini Gorakapa ADC village ni. Bon chwng tamo tamo hinwi bo sanai, chwng tabuk bono swngwi nainai kha. Takhuk Surajit, tini je norok o jaga o manlaimani norokni thansani sam bagwi belai no nukha tongthokma hai. Nwng o jorani kokno tam sana hin tong? Tini chwng buma bodol youth ebo mothani wngwi bebak sok paijak adong song chini Gorakapa ADC village ni. Hingke chwng khwna kaisa 23 August o kaisa chini subdivision, Korbuk subdivision kaisa kotor rally tongo. Ang kha koinai Korbuk subdivision ni any leader songno khwna bebakno phai manjak di, kwthang rally o thansa khai choba nokhornai. Chini buma bodol youth mothani borok rok bebakno milai thansa khai samung khainai. Tini haini hai nui toka chwng bibinno ADC village o chwng flag kainai chini bubagrani manpri no. Je thansani manpri je Greater Tipraland ni manpri no chwng twi samung khainai hinwi uansukjak. Haini bagwi chini buma bodol youth rok bebak no sok pai phung hai chini samung khainai hinwi uansukha. Tini ni pore bo chwng khwna Teibo kaisa chini Korbuk subdivision o kaisa program tongo. Kotor program, bebakno phai manjakdi. O program o tini naidi chini buma bupha bebakno enjoy khai naidi flag rok twi samung khailai tongo. Haini bagwi bebakno ang request khaio, bebakno phaidi, thansa wngdi, thansa wngwi chobano nokhordi, chobano nokhorwi Greater Tipraland no manani bagwi uansukdi. Hambai, Tiprasa dopha ayuk lokthung, hambai. Hai phano chwng tabuk o jaga chwng khwnai mankha, chini Mister Surajit Marak bini khuktwi khwnai kha, leader ni bisingtwi tabuk chwng nai nai kha borok lam lam guri guriwi borok tabuk flag kainani thang tonglaio. Naibaidi joro thansa khaino loge loge him tonglaio. Chwng nai naikha paithakni simin tabuk khai. Tasingo nugwi mankha chwng puilani simin tabuk khai paithakni nai naikha borokni samung khaimani. Chini Surajit Marak bini khuktwi tam sanai chwng khwnai manai tabuk chini youth ni president. Jotono khulumkha chini Tiprasa dophano, 19 ta jati chwng thansa khaiwi chwng tini nokhorkha. Jotono chubachu bai chwng tini o jaga successful wngwi tongo. Chwng bibinno ADC village o chwng flag kai tongo, chini mothani flag, youth ni flag, buma bodol ni flag, tini buma bodol bo tongo, chini district ni bo kaisa tongo member. Hingke chwng chini bibinno vice president rok, president rok tongo, protekta village ni, ward ni tongo. Hingke chwng saimakha Greater Tipraland o Tripura o nango, je Bubagrani ideology Greater Tipraland, chwng o Greater Tipraland no chwng dabi khainai, mannai, chini Tiprasa jati, bebak jati jara tongnai, bebak jati thansa wngkha hwnkhe chini Greater Tipraland chwng obossoi mannai. Haini bagwi takhukrok bukhukrok norok bebak phaidi, thansa khai chwng choba khaiwi nokhornai, thansa khai samung khainai, chwng oro Wainsa, Muslim, Sikam hinwi Tiprasa hinwi kaisa chwng bibak khaiya, chwng jotono 19 ta jati tongo, chwng 19 ta jati no chwng thansa khai lawi samung khainani bagwi hinwi uansugo. Haini hai norok nui aima chini bwswk kwbangma borok sokpaikha tini ei je flag lagainani utsaho twiwi Bubagrani je ideology, Greater Tipraland ideology twiwi je tini nokhormani, to bebakno chwng hamjakma yapharo, bebakno chwng thansa hinwi uansugo. Phaidi khwna bo chwng same to same Korbuk subdivision o chini 23 August Tripura ha manmani dophani palon khailainai chwng joto milaiwi. Chwng Korbuk subdivision khwna oboni sai kotor kotor khe borok 9-10 hajar borok twi chwng kaisa rally khainai. Korbuk subdivision o bebak phai manjakdi chini youth, buma bodol, Tripura Federation joto ja tongnai rok bebak phai manjakdi. O Greater Tipraland je Bubagrani ideology obono chwng bebakno thansa khai ma rwnai. Bubagra hai chwng leader tei kaham manglak. Kuno jagao chwng Bubagra hai chwng leader kaham manglak. Haini bagwi takhuk song bukhuk song norok phaibaidi chwng joto thansa khai chwng romwi chwng pal khaiwi chwng songothon kwrak khaina Tipraland no, je Greater Tipraland no chwng manani bagwi, haini hai chwng haini bagwi chwng Bubagrani bagwi chwng choba yapharo, chwng Bubagrano bo hambai yapharo je chwngno dophani bagwi mokol phiyogwi rwmani je Greater Tipraland je Tiprasa rok thwngjai tongmani obono phunuknani bagwi chini Bubagra je chwngno phunukha, chwng obono bai nokhorkha, haini bagwi chwng Bubagrano hamjagwi chwng nokhorwi phaiha. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra.